settist þið á bekki sem er þarna sem enginn er á næstu bekkum. Við komum eftir smá.
Vet du vad det var? Okej, det här det kan ju märka att börja. Ja, det är bra. I fast. Lilla förmögen. Tennis. Här är en sån här. 7 € för mjög mycket färg. Nej, det var hans liv.
er summið út hjá. Það summa hana aðeins mikið eða svona betra að hafa þetta bara stóru. Svona stóru, já.
Komin 8 á morgun. Nei, Við erum alltaf bara á þessu. það er alveg strákar.